Kalaykay pa more. Tapos din. Ay dun. Malayo na din. Yan, naglala. Mahuli na naman ako. Yan lang pala, mabilis eh. Ha? Ganyan lang pala, mabilis. Tapos ikakalaykay mo. Oh, tinambak lang namin doon. Yan, hanggang doon. Doon, hanggang doon. Malayo yan. Sa taas pa. Tapos na namin yan. Okay, bari? Taga-apak lang ako kasi nahangin dito. Okay, bari.